Qhib thawj teg rau pog laus Hmoob Mes Kas muab yus ntxais mas zis dim tag li. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, zoo siab hnub no kuv yuav los ntsib nej dua. Thaum kuv yuav los piav zaj neej neeg ntawm no, kuv thov ceeb toom rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv. Yog leej twg tsis nyiam txog kev sib daj sib deev los yog lus saum txaj saum chaw, ces thov caw nej mus mloog rau lwm zaj los yog lwm tshooj. Yog leej twg ho nyiam txog lus sib daj sib deev saum txaj saum chaw no ces thov caw nej los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus seb yuav zoo li cas. Kuv kuj tau txais tuaj ntawm ib tug me tub hluas los yog ib tug me txiv tsev, koj kuj sau tuaj rau kuv hais tias, sij hawm ntawd koj hnub nyoog tseem me me kawg nkaus li, koj hnub nyoog li 15 xyoos xwb. Koj tseem kawm ntawv nyob rau mos ob, thaum ntawd koj hnub nyoog tseem me kawg nkaus li. Koj tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog koj txom txom nyem kawg nkaus li. Thaum ntawd ces tsis muaj ib kis nyiaj li, yeej tos niam thiab tos txiv xa pem tsev tuaj xwb. Thaum ntawd niam thiab txiv los txom txom nyem kawg nkaus li. Kuv cov phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias, txom txom nyem ib yam li kuv no es seb kuv puas kam tham pog laus Hmoob Mes Kas. Yog kuv kam no ces lawv mam li nrhiav ib tug rau kuv. Kuv thiaj hais rau lawv hais tias kam kawg los mas, lub neej txom nyem tag npaum li no es yog muaj ib tug los pab yus es kam tham yus, ces kuv yeej tham xwb, txawm nws laus li cas los kuv yeej hlub tau. Ces kuv tus phooj ywg nws tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas nyob tim ub thiaj nrhiav tau ib tug pog laus los rau kuv. Tus pog laus ntawd twb muaj hnub nyoog li 65 xyoos lawm, ho kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 15 xyoos xwb. Nws hu los nrog kuv tham, nws yeej tham zoo kawg nkaus li. Nws hu los ces nws yeej muab kuv hu ua me naib, me naib no xwb. Nws yeej xa nyiaj los rau kuv tas li txhua txhua lub hlis. Ib hlis no nws yeej xa txog plaub tsib puas rau kuv li. Nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus, nws yeej hais rau kuv hais tias nws los txog ces kom kuv mus tos nws. Kuv hais rau nws hais tias wb sib hlub tag npaum li no, yog nws los ces kuv yeej yuav mus tos nws xwb. Ces tau ob xyoos tom qab ntawd wb sib sib tham wb yeej sib hlub tshaj. Nws yeej xa nyiaj rau kuv tas li, xa nyiaj los yug kuv kawm ntawv, cov kuj kuv kawm ntawv twb yuav tag, thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog li 18 xyoo lawm. Nws mam li los rau sab teb chaws Nplog tim no, nws khiav tau ntawd nws thiaj los txog nram Vias, thiab kom kuv pab ntsib nws. Ces kuv thiaj li mus ntsib nws, tab sis kuv lam yog ib tug hluas nraug muaj 18 xyoo xwb, kuv yeej tsis tau nrog ib tug poj niam pw li, yeej tsis tau qhib thawj teg li. Kuv thiaj li mus tos tau kuv tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas los yog tus pog laus ntawd. Thaum ntawd kuv mus tos tau nws ces nws yeej tug tug los laus txom txom ntshai kawg nkaus li. Tab sis kuv ua tsis tau li cas vim kuv siv nws nyiaj ntau dhau lawm, kuv thiaj li lam ua ib siab nrog nws mus. Nws hais rau kuv tias kom kuv coj nws mus xauj Npab Phav pw es seb peb cov Npab Phav nyob rau qhov twg, nws nyuam qhuav los siab xwb, nws yeej tsis tau paub dua, thawj thawj zaus nws los txog teb chaws Nplog xwb. Ces kuv thiaj li coj nws mus xauj hoob pw, pw ze ntawm ib thaj tsam ntawm tshav nyob hoom ntawd. Wb thiaj li mus xauj tau hoob pw, ces nws thiaj li mus da dej. Thaum nws da dej tag los nws thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv pab da dej. Kuv hais rau nws tias kuv xa nws los txog hauv hoob xwb ces kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv hais tias kom kuv kav tsij mus da dej. Kuv mus da dej los nrog nws nyob ib pliag kuv mam li mus tsev no ces kuv tseem mus da dej los. Kuv mus da dej los txog ces nws yeej pw tib tug liab qab ploog xwb. Thaum kuv pom kuv kuj ntshai kawg, tib tug plab txaij txaij ho los laus kawg nkaus li lawm. Nws thiaj li muab kuv rub kiag los pw ntawm txaj, nws hais rau kuv hais tias me naib, wb sib tham thiab sib hlub zoo tag npaum li no hauv xov tooj es los txog koj yuav ntshai kuv ua luaj li. Thiaj hais nws hais tias kuv yeej tsis ntshai koj li os, tab sis wb nyuam qhuav los sib ntsib xwb es cia kom ntev me ntsis tso. Nws hais rau kuv tias yog kuv tsis ntshai ces kom kuv los zaum rau tom txaj, kuv thiaj los zaum rau ntawm txaj, nws muab kuv pw kiag. Thaum ntawd nws thiaj li tig loo taub hau nqis hav mus rau nram kuv yav qab taw. Nws maj mam plhws kuv ib tog zuj zus tuaj, nws los txog ntua ntawm kuv tus me kwv, ces nws tseem muab qhov ncauj npuav kiag ntxais kiag. Thaum ntawd ces kuv los ntshai thiab ua rau kuv kuj tsis paub hais tias yog ua li cas nws zoo nyob los yog zoo li cas. Thaum ntawd ces ua rau kuv zoo nyob dhau lawm, kuv thiaj li dim zis kiag. Kuv tus poj niam Hmoob Mes Kas ntawd thiaj hais rau kuv hais tias ua li cas me naib, Ua li cas koj yuav ntshai ua luaj li es koj yuav dim zis tag li mas? Kuv thiaj hais rau nws hais tias tsis yog kuv ntshai, tab sis kuv yeej tsis tau nrog dua ib tug poj niam los yog ib tug hluas nkauj twg pw los dua li. Thawj thawj zaug kuv los nrog koj pw no xwb es kuv thiaj li ntshai thiab ua rau kuv cia li ceeb xwb. Thaum ntawd ua li ntawd tag ces nws thiaj li rau thiab ntso yaim rau thiab ntso ntxais, npuav los npuav ntxais los ntxais ua rau kuv ces cuag nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Hmo ntawd kuv thiaj nrog nws pw ib hmos kaj ntug. Tag kis nws thiaj kom kuv coj nws mus ua si, wb thiaj li mus ua si ib hnub. Ua si ib hnub los txog nws kom kuv rov qab mus nrog nws pw, ces kuv hais rau nws hais tias cia kuv so ib hmos tso, ua rau li nws tseem rhiab rhiab kuv kawg nkaus li, thiab ua rau kuv yeej tsis paub mus kev li. Nws rhiab rhiab thiab tsis paub mus kev li ces kuv hais rau nws tias kuv sab dhau lawm ces kuv so ib hnub tso. Ces hmo ntawd kuv thiaj li pw ib hmos, tag kis kuv thiaj so ib hnub. Thaum kuv so zoo nkaus qhov ntawd zoo kiag, zoo kiag qhov ntxais ntxais thiab rhiab rhiab ntawd lawm, ces ua rau kuv cia li tseem pib nco nws lauj. Kuv yeej xav ntsoov txog nws xwb, xav ntsoov txog qhov nws muab kuv tus me kwv npuav thiab ntxais xwb. Kuv yeej nco nws tshaj plaws li. Ces nws tsis hu rau kuv los kuv yeej hu rau nws tas li lawm xwb. Kuv thiaj hais rau nws hais tias seb nws puas nyob, yog nws nyob ces wb mus ua si. Hnub ntawd wb rov qab mus ua si ib hnub los tsaus ntuj ces kuv rov qab mus nrog nws nyob tom hoob. Hmo ntawd nws mas haj yam txawj ua tshaj plaws, nws ua rau kuv ces nyob tsis taus li lawm. Ua rau kuv yeej tsis paub yuav ua li cas, ua rau kuv ib ce ntswj lees, ua rau kuv yeej xav ntsoov xwb. Ces nws muab kuv coj los pw kiag ntawm txaj, nws rov qab yaim ib tog zus tuaj. Thaum ntawd ces kuv thiaj li muab nws hle kiag tiab, ces kuv thiaj muab nws deev tsuag tsuag tag. Tab sis nws los laus kawg nkaus li lawm los thaum ntawd ces yeej xav hais tias nws zoo li cov hluas nkauj 15 xyoos xwb, ces kuv thiaj muab nws deev tsuag tsuag tag. Nws thiaj hais rau kuv hais tias nws yeej tos ntsoov kuv txoj kev hlub los lawm ntev, yog ua li cas hnub no kuv mam li muab rau nws. Tsis paub hais tias nws yog ib tug poj niam Hmoob Mes Kas es nws twb tsis muaj txiv neej los tau ntev ntev xyoo kawg nkaus li lawm. Zaum no nws pw ces tseem cuag cov hluas nkauj 15 xyoos xwb. Thaum ntawd kuv los kuj tsis paub li, yeej xav hais tias poj niam ces yeej zoo ib yam li ntawd. Ces kuv cia li tseem qaug hlub thiab kuv cia li nyiam nws li lawm. Txawm nws los laus los kuv yeej hlub nws li, kuv yeej qaug hlub rau nws li lawm. Ces wb thiaj los txog pem tsev, wb thiaj li los hais rau kuv niam lawv hais tias wb yuav sib yuav. Thaum ntawd kuv tus poj niam Hmoob Mes Kas ntawd los nws kuj tham tau ib tug hluas nraug lawm thiab, tiam sis kuv yeej tsis paub, nws los nws yeej tsis qhia kuv li. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias yog yuav yuav los yeej tau kawg, es xyuas qhov tseeb thiab saib seb yuav zoo li cas, seb nws ho puas yuav kuv. Kuv thiaj hais rau nws hais tias seb nws puas nyiam kuv thiab nws puas yuav kuv. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yeej nyiam thiab yeej yuav yuav nws xwb, vim tias kuv txoj kev hlub kuv yeej muab tag nrho rau nws li lawm. Nws hais rau kuv hais tias nws yeej yuav kuv kawg los mas, tab sis tsis tau yog sij hawm no. Ces nws rov qab mus rau tim ub tso, nws los wb mam li sib yuav. Ces nws kom kuv xa nws rov qab mus rau nram Vias. Kuv niam lawv hais tias ua li ntawd los ua li ntawd, kav liam es cia nws mus, ces lwm zaus nws los wb mam li sib yuav. Ces nws rov qab mus rau nram Vias, kuv thiaj xa nws mus. Kuv xa nws mus ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij mus kawm ntawv es nws mam li mus xwb, vim nws cov phooj ywg tsis tau los txog. Ces kuv thiaj xa nws rov qab mus tso hauv hoob, ces wb rov qab mus ua kev sib hlub, wb rov qab mus txog tham txog wb txoj kev sib hlub. Wb thiaj rov qab mus sib deev ib zaug ua zaum kawg thaum nws yuav rov qab mus rau tim ub. Ces kuv thiaj rov qab los mus kawm ntawv, ces nws nyob tos nws tus hluas nraug. Thaum ntawd ces nws ho tsis aum kuv lawm lauj. Nws txawm mus tham tau ib tug hluas nraug, ces kuv thiaj li mus kawm ntawv. Ces yeej nrog nws tus hluas nraug ntawd mus ua si tas li xwb. Ces kuv hu pes tsawg los yeej hu tsis tau nws li, nws tus npawb nyob tim ub los yeej hu tsis tau, vim nws twb tsis tau mus txog tsev, nws tseem nyob teb chaws tim no xwb, kuv twb tsis paub. Ces kuv thiaj li mus ua si. Hnub ntawd kuv thiab kuv cov phooj ywg peb noj mov tag, tav su peb kawm ntawv tag ces peb thiaj li mus ua si. Peb mus ua si tau tom ab hnub na, ces kuv tseem pom ib tug zoo nkaus kuv tus hluas nkauj ntawd nrog ib tug txiv neej thaub laus tsawv thiab. Kuv thiaj li ntsia, kuv tias, Ua li cas nws twb tias nws mus Mes Kas lawm no, ua cas nws tseem nyob tod thiab ne? Kuv thiaj li ncaj nraim mus noog. Thaum ntawd nws pom dheev kuv ces nws yeej fee li fee xwb, yeej tsis tau luag ntsia kuv li. Kuv thiaj li ncaj nraim mus nug nws hais tias, ua li cas koj siab phem ua luaj li? Koj twb tias koj yuav rov qab mus tim ub es koj yuav mus npaj nyiaj tau los koj mam li los yuav kuv. Ua cas koj tseem los tham tau ib tug thaub laus nyob rau teb chaws tim no lawm thiab? Koj yuav siab phem ua luaj li. Nws hais rau kuv hais tias, me Naib, kuv yeej hlub koj kawg, kuv yeej nyiam koj kawg los mas, tab sis mas koj twb tsis txawj ua kom kuv zoo nyob. Tsuas yog kuv ua rau koj xwb, koj twb tsis paub txog kuv txoj kev kho siab. Cov laus li no thiaj paub txog kuv txoj kev kho siab. Thaum ntawd kuv yeej npau taws thiab chim siab tshaj plaws li. Vim kuv lub cev nraug xwb, kuv muab rau poj niam Hmoob Mes Kas pog laus qhib thawj teg mas ua rau kuv kho siab tshaj plaws li. Nws yeej siab phem tshaj plaws, nws tseem mus tham hluas nraug lawm thiab. Ua rau kuv npau npau taws kawg nkaus li, kuv thiaj hais rau nws tias kuv yuav tsis txaus siab rau nws. Vim kuv lub cev nraug xwb kuv muab rau nws tag li. Hnub no nws tseem ua siab phem rau kuv thiab ces kuv yuav tsis zoo siab rau nws. Nws thiaj hais rau kuv hais tias kom wb sib tham zoo zoo es seb yuav ua li cas. Seb kuv xav tau dab tsi los nws mam muab rau kuv, es yog kuv xav tau nyiaj npaum li cas los nws mam muab rau kuv. Tej nyiaj nws xa los pub kuv ntawd ces nws yeej yuav tsis au ib kis ib puas rov qab li es kav liam. Xav hais tias wb sib ntsib ib zaug thiab nws muab pub rau qhov kuv muab kuv txoj kev hlub rau nws xwb. Kuv chim chim siab kawg nkaus, thaum ntawd ces kuv yeej quaj quaj chim chim siab tshaj plaws li. Nws thiaj muab rau 600 rau kuv, nws hais tias qhov ntawd yog muab coj los them kuv lub cev nraug xwb. Yog ua tsaug qhov kuv muab kuv lub cev nraug xwb coj los mus tos nws, nws yeej ua tsaug rau kuv, tab sis mas kuv tsis yog hom nws uas nws nyiam, thiab tsis yog hom txawj ua rau nws zoo nyob thiab ua rau nws xav tau. Es kom wb txhob sib yuav thiab wb txhob sib tham lawm. Ces kuv cov phooj ywg thiaj rau kuv tias kav liam os, nws twb hais li ntawd lawm ces txawm koj yuav hais nws los nws yeej tsis rov, es cia nws mus nws, nws twb muab nyiaj rau koj lawm ces kav liam. Peb thiaj los txog rau tom hoob, thaum ntawd ces kuv yeej chim chim siab, tiam sis kuv yeej nco nco nws tshaj plaws li. Tsaus ntuj zus yuav pw xwb ces kuv yeej xav ntsoov txog xwb, kuv yeej lub siab ces yeej quaj thi, kuv yeej nyob tsis tau li. Kuv thiaj hais rau kuv cov phooj ywg hais tias kom lawv nrhiav ib tug hluas nkauj rau kuv, ua rau kuv nco nco txog kuv tus pog laus nws txoj kev hlub tshaj plaws. Nws lam laus xwb tiam sis nws txoj kev hlub yeej tsis laus kiag li. Ua rau kuv lub siab mas quaj thi xwb, es kom lawv nrhiav ib tug hluas nkauj rau kuv. Thaum ntawd lawv thiaj nrhiav tau ib tug hluas nkauj tseem kawm ntawv, yog hluas nkauj Hmoob Nplog nyob teb chaws tim no xwb. Tseem kawm ntawv ces peb thiaj li mus sib ntsib, ces kuv tus phooj ywg thiaj coj kuv mus tham nws. Wb thiaj sib tham los tau tsis ntev xwb ces kuv tseem mus nrog nws nyob. Wb mus nyob ces ua rau kuv yeej xav ntsoov xwb lauj. Kuv pom nws thaum twg ces kuv ntsia kiag nws lub xub ntiag los rau nws lub pob tw xwb ces kuv yeej xav ntsoov li lawm. Thaum ntawd nws cov phooj ywg thiab kuv cov phooj ywg lawv los kuj mus ua si tag lawm ces kuv thiaj tau muab nws deev. Kuv thiaj muab nws qhau kiag ces kuv thiaj muab nws hle tsuag tsuag thiab hle tsho tag nrho ces nws thiaj hais rau kuv hais tias kom txhob ua li ntawd. Ua li ntawd tsam ib pliag nws tej phooj ywg los pom thiab kuv cov phooj ywg los pom ces txaj txaj muag li. Thiab wb twb tsis tau muaj dab tsi, wb nyuam qhuav sib tham los tau tsis ntev xwb ces kuv hais rau nws hais tias kuv yeej hlub nws tiag, thiab kuv yeej ntshaw txoj kev hlub no dhau lawm, thov kom nws muab rau kuv. Ces thaum ntawd ces nws los kuj tsis paub ua cas li, nws tsuas pw twj ywm xwb. Kuv thiaj muab nws hle tiab tsuag tsuag, kuv thiaj muab nws deev tsuag tsuag tag nrho, ua rau kuv kaj siab hlo, ua rau kuv zoo siab zog tuaj, kuv tsis muaj kev nyuaj siab thiab ua rau kuv kaj siab heev li lawm. Thaum kuv muab nws deev tsuag tag ces kuv thiaj li rov qab los mus rau tom hoob. Tau ob hnub tom qab ntawd ces nws thiaj li tuaj ntsib kuv, nws hais rau kuv hais tias kuv twb ua li ntawd rau nws tas lawm ces kom kuv cia li yuav nws xwb. Kuv hais rau nws tias kuv tseem kawm ntawv, kuv tus poj niam Hmoob Mes Kas wb twb tseem ua ntau tshaj ntawd es nws twb tsis kam yuav kuv na, es kuv nyuam qhuav muab nws deev ib zaug xwb es nws twb tsis yuav yuav kuv. Tus hluas nkauj ntawd los nws yog tus hluas nkauj luaj luaj kawg nkaus li, yog txog txum tim neej mus los nws yeej tau tag nrho. Ces kuv thiaj hais rau nws tias kuv tsis kam yuav nws. Ces thaum ntawd nws kuj muaj me nyuam lawm thiab, tiam sis nws tsis yog kuv tus. Ces nws thiaj li khiav mus yuav nws tus hluas nraug ntawd lawm, ho kuv ces rov qab los ua nraug xwb, rov qab los nyob. Kuv tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas ntawd thiaj rov qab mus rau tim ub lawm. Nws kuj los yuav tau nws tus thaub laus ntawd mus nrog nws nyob lawm, ho ntawm kuv ces rov qab los ua hluas nraug, rov qab los kawm ntawv. Kuv thiaj li tsis tham poj niam Hmoob Mes Kas lawm, ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus li. Vim poj niam Hmoob Mes Kas no tus txawj hlub ces yeej hlub yus tshaj plaws, thiab lawv txoj me kev hlub, lawv lam laus xwb, lawv txoj kev hlub mas tseem tshiab thiab tseem zoo tshaj plaws li. Lawv txoj kev hlub ces yus yeej nco ntsoov nyob hauv lub siab mus tsis ploj. Cov poj niam Hmoob Nplog nyob teb chaws tim no, lawv yeej hluas hluas xwb los lawv yeej tsis paub txog yus qhov chaw zoo nyob li cov poj niam Hmoob Mes Kas tid. Kuv yeej nco kuv tus poj niam no kawg nkaus, tus hluas nkauj no tshaj plaws li, los ua tsis tau li cas vim kuv twb tsis yog tus nws xav tau. Ces nws thiaj li mus ua nws lub neej lawm, ho kuv ces rov qab los ua hluas nraug nyob. Tom qab ntawd kuv thiaj los yuav tau ib tug poj niam nyob rau pem peb zos, wb los kuj ua lub neej zoo zoo, kuj muaj tub muaj ki, ua rau kuv thiaj li tsis nco qab txog hlias txog kuv tus poj Hmoob Mes Kas uas muab kuv ntxais ntawd lawm. Ces kuv lub neej thiaj li los nyob tau kaj siab lug. Zaj neej no los xaus li no xwb.